Kalelonte dunia kong lasak dingpen malilahina. Hari-hari jangan minum. Satu minggu 2 kali cukup. Jangan hari minum. 1 minggu 2 kali cukup. Kawan-kawan, mari makan dulu. Sudah makan, kilja, kuat, boleh tak? Nanti kilja, kuat, bos gaji tinggi. Bos kasih gaji banyak, jangan cuti, jangan lihat. Tahu, Aiden Siten. Kawan-kawan, bangun, kilja. Pukul 8, masuk, lambat, bos marah. Tahu, ada tahu, nanti lambat, bos potong, gaji potong, Aiden Siten, kawan-kawan, cepat bangun, nanti lambat, bos potong, gaji potong, tahu. Kawan-kawan, hari-hari minum air, mabok, tak mau kilja, susah, Malaysia masuk. Hari-hari jangan minum, 1 minggu 2 kali cukup. Hari-hari minum tak boleh. 1 bulan gaji 800, 2,000. Hari-hari minum tak boleh, gaji simpan. Nanti kampung hantar tak boleh. Jumia amma, papa, tak boleh hantar uang. 1 bulan, 2 kali.